djPauline asubije fabilove kuvyo yari yamusavye ko yomusinyisha indwi imwe yonyene bagasinya amasezerano. Hello bite so je ndibaza murameze neza nkuko bisanzwe kubatanze nkaba nitwa Japhali demose cyangwa uti promoter bivanye no kuvyumva cyangwa uko ubishaka guys. Narababwiye ko ari kiye mushinga amateka y'umuziki w'u Burundi. Muntu ukeneye kumva rero ingo wumvirize, udakeneye kumva na waguruka ugende kuko yiwanje nibasomba urusaku guys. Mwibuke amajambo fabilove vacation boy umurapera akomeye cyane mu gihugu cy'u Burundi. Amajambo aruka kwandika kuri Facebook yandikira djPauline amubwira ati jewe sinyisha indwi imwe gusa ndakwereka ico nikorera, jewe sinyisha indwi imwe gusa we mbwira dusinye ndakwereka ico nikorera, jewe Fabi umurapera jewe niyemera, jewe nga mu Burundi maze gutrendinga nakoze ibikorwa byinshi, jewe sinyisha gusa mzee ndakwereka ico nikorera guys. djPauline nawe amwishuye ubunyene amubwira ati wa mwana we genda gakeya manzi ubaze abavyeyi bawe, ubaze n'abasokuru bawe banyokuru bawe, ubabaza ati iyo umuzungu yavuze arisubirako agahindura ivyo yavuze, manzi ubabaze wumva ivyo bakubwira. Guys, mbega iyo umuntu ababwiye ati jewe sinkeneye mbega wibaza abavuze iki? Abavuze ko nyene gisigura ko kadakeneye, nta mimenyerano, nta n'uruja n'uruza kubiri gwiwe, nta mu artiste w'umurundi akeneye. Mwebwe umuntu avuze rimwe nagira mumva kenshi cyane. Mbega ni wumva ko djPauline yarahiye ko atamuririmbyi numwe w'umurundi azokongera gufasha? Mbega mwabasitari mwe b'abarundi mwebwe muzokumva ryari iyo umuntu atabakeneye? Ntabakeneye kuko yarababwiye yuko nahabijamwo ati amafaranga birimwo, ahubwo yafashe ugwaruka kugira rutere mbere, rutrendinge, rumenyekane, kugira umuziki w'u Burundi ugere imbere, umenyekane, ugere East Africa ndetse n'isi yose. Ariko mwebwe ivyo ababwira umusaza ntimuvyumva. Yarababwiye yuko nta muririmbyi numwe w'umurundi akeneye kubiri wiwe, nta muririmbyi numwe w'umurundi akeneye ubufasha azosubira gufasha. Mbega mwebwe mwerega hagiye umuzungu yavuze aba yahejeje, gusa mwebwe ntimurabimenya. Iyo umuzungu ndabaha akarorero gaye, iyo umuzungu umuguze ikintu ukaja kudiskita nawe aba bivuyemwo, muntu usubira inyuma ngo mubwira ati ngo muzehe ngo ngukunu no, aba yahejeje. Nyamba yaguhaye amafaranga ya naya ukayanka, umuzungu aba yabihevye, aba yabitotse, kuko umuzungu akubwiye ati jewe nahejeje, aba yahejeje gaye. Bamumenya rero, mukamenya mwabaririmbyi mwe b'abarundi